in điều chú in chơi là vấn đề và đâu in điều chú in thể vấn đề các bậc tisma chẳng thuộc cô in sắp thể vấn đề anh thì ya in là đi chú anh thế nào để anh thì ya in Yesu anh thế nào và đâu in điều chú in năng các bậc tisma chẳng thuộc cô chú in sắp thể nào nhưng mà sẽ là cái gì lắm mà em học bây giờ bài em học chủ kia về chủ là điều đó anh buat sẽ sang cái ta chỉ có ati ya tin som te chuan chu an lo hria tin sapo bale zo an chu ma chu an lung ni ta lo em em a Yesu ai lo chuan an ni ko chu ko ba an he na zentel te chu ma lo le tu an lo te chu an chu ma an la le em chi na an ni lian te chuan an chu ma thu an ne em em ko chen ti chi ya ni ma se la nang ni zinga som chu ti an ni lo ba tu ko in zinga ki lian ni tu ba piam chu in tong bo tu a ong so tu la de tu ko in zinga ma sa ba de tu ba piam chu ni zong zong sia ni wa a ong bo tu la de me shin fa ba me ko rong bo sa ka wa tu ri na la ka lo ba rong bo tu le ni ka da khan na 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 ke zo tu ri na la ka na ni sia a ti ya kan tu pui ma na tu la ya tu a ta ko ana ka sia Mesum papawe ko rombo sa ka ko na lo ka lo ba rombo tu le tam ta kan na na dun ke so ko na lo ka ni si atia ti la ji ale lo ba tu ma so no se tong ka ya an ma me lo tong ka ya la ba kan pa ti ya kan kim ki te kan ba ba na be Ibu ma ada lekong ada dong sana itu teh sudah ngai tua ho tu itu lana unsa tak farbon KPP teh berbeda na yok tu kan so ya itu tu dia la bagi mania nuin sara kian ke mana mensia fitira atau kan suan tu kami kuya suas sedang na tu bagi mana tu yang sungsung kan la Yesus Kristus ni kan dia Amen. Sila nasa kan sa kan sa lawa ang lawa sa nalay lali suwa kasi pwede na ng biyak na hit tupoy mo ta ngayon niya rongan bol ho na iya itimete ang pavalay bol ang kaya po yung sumpo ang leputla ng ate akaw siya ng ate tupoy mo lutok tak may hilaya niya ng buwa kailan mo na niya isuwa niya kapil na umawa bol hindi ka siya isuwa kapil na umawa kanin Zudai ramle Jordan dala nakala ni alam dia akan sila betul kan cerita yang Zudai ramle Jordan dala afakala helai unhi ahun bol unlaya ahun tobla pangani tijuan Jerusalem lampatin aku afakala kalau ni Zudai ramle Jordan dala tijuan tijuan asyik dia ada pokha akhi tu ka avoid tu na soi le ko ne Cumi tu asoi zo sia Cumi tu asoi zo sia ti tu se dai fa pa de pa ti ya ne na sila kan sia ran ka ni Yesu an na ka ni til an ron di le ze dai fa de za ko le zo na te nun chang ta tu pi sia ko ni chu chi na ko pu yi fa de ni ka an de ze a ka ni ege an va so le ne va le an va tu va ne va ko de ke lo we de va se ro wi na ka chan kan do de tle ni ka a she ya me lo to ka la li swa zirtir te an ni na le li swa bula an va ka ege an a de na to ta ka an de me la ka hun ta ka an de ni ke po she te ni lo se tu an bula Yesu
mani nge thu Yesu ati kha mani chau han zo chin tem tu na kan nu na hian ke ma ke thu Yesu an zo ke kan shet chiang lo le thia tu zo ke tu chen chon ke ma thu zo ke mon le Yesu thu zo ke ki po kan zi ma kan nu ta ri ke ma za tu ka nu ta ri ne chu kan han soi na cha na chu lai kan wa ye Yesu rong kan po do chuan Yesu ni tlan chan rong bol na tak kan te na cho ke ma ni na he ne cha na ai me ma na he ke ma ni na he Yesu hi kan tu ni rong tir kan tung ne Yesu thu kan oi kan tu ang ni tha ka te ni Yesu tiang chuan ni ong Yesu he tiang chuan ti se kan tu na he Yesu hi a he lai ser tu ba he chu ni na chu te na mi hua a lai tu ba kan ta ne ka ang song kha ta lo ti chin nge Yesu hi a sa trong ta kin operate sa trong cha operate ti kha se fi khaw sa ri o ya a mi zo trong kha cho ni thu doi tum ma ni thu ong tir tum na ka lo ti chin kan tu na ye Yesu a ya ta se tir tum bin tu sia pa thu o ya he Yesu thu nge kan lo ka chin ti kha in zo chu mi na ken te chu se ta na he ni na sa ta ka min khem na pa kha chu la ta le tu te na kan bon te ti sa le ti se kan te lo ti ve cha ma kan ko la na le tu te na ma ya ni min khem chi na min bum chi na ni se ta na ya kan nu na ko ya ni Yesu ai la ke ma ni ya ke ma ni hi la tu na ka te chi na ka kha min khem tu fo chi na chu ba chu ni sa la ma kan so ni chi na ni ti ko kan she ho le chu ke ma ni ya Yesu tu ki kan o ya kala ka ke ma ni chu in so ta ila kan wan ya million pathian pa million ni kan tu pathian pa sabel ni kan tu chuan ke ma ni ya Yesu ni la ka ra ko mo ni adot ya chung wa hi chuan sei fi a bol sam en me ya in chu fi thiam do na chung wa chu nu le pa na ma in fa te ho na ma ko fa ma lu ngai ta wa in nu le pa te ne ta la bin ki ta wa pa chu thu ber to la pathian ni na wa te ni a ta du ang kha ta ta ya in nu le pa tu ko me na ma tu ni ka chi ne mo i fa te ka ang ma tu wa ni ka ne an ma ni ti na ka chi ki ka ha to ha ni to la alo lo de cha ke ni ko kan nu le pa te thu kan oi lo cha thil lo thin tu pathian na ta chu ka ni lo ne thu kan oi lo ya ti ta chuan se ta na se ka kan do zo no fa ni ya nu le pa tu no lo te se na ni ya run lu ya ka te ya ta ti ka te kha no ka ti ya me chen ka ni no kan dai ni che chen ka le kala ya kan la le tu ne ne su ko ko ya ne pa le ku ku ta on tu se ya ka se ta ne de sa te fa te ne na ka ni thu an ma ni tu do ko le pa tu ko lo she ta ka te so le ta ka to pa ni na do la se tu ki la tu ne ne chu chung wa lo tu to ta ya chuan adot ya chuan in te ka te ko shan te ko nia ga ko tla te ko nia ga NGO ang te ko nia ga te na to a ho ho na to ka ye so chi te na to face na to ka ma te ko sarkar da na te na a ho to ang te an ta ka ho wa ya he ta at no ya ke te na la da le tu nei da du na ta an lo le ta chuan in pathian na ta ma chu ka ni thei lo ni se ta na ta ma chu ka ni ti a kha kan che ta ko mo te men zero wa ma po committee member te ko bi te aya thu ta du na la da le tu nei na lo chu ta ka na chuan in thu ta te lo tu na ka ni chu pathian na ta ma chu ka ni ko se ta na ta ma chu ka la da le tu nei na ma nga lo thei na ni ti ko mo chu te ka ko sa na po pastor te ko sa lu pa te committee kan le ya khang ho aya ya na ma kan thu lo tlang tum tir na ri ho te se ta na ta ni thei ni chung na te ke soi ni te ke ma se la ya ka se ta na ya ni la da le tu nei na ma ni shi te ma ni mi ma na te chu ko te ko tla ma ko sa na ke min lo ko be se ya te ti kan shi ki na ni ya chung ma chung ke ni chuan ko lai member te sa ni nei ko te chuan he se te kan shi fi a po mo Isuan min tlan chan la he rom mo to ni tin ama for example la en ton to be da ni pe ta ni apa thu hi sa a zo tu me
chỉ là các cái đó là có ra là cái tổ chức cái đó là cái nít thì mà cái tổ chức cái đó là tổ chức nào có cái khi này mình đã làm rất là cái tổ chức cái đó nên cái có cái sản phẩm này cái suy thoa có mỗi cái này mình cái gì đấy mình xin phát bảo nó có rong bộ sao ông tôi là đâu có đâu có rong bộ tôi lên mình tắm tất cả ta ăn cái số tôi là đâu có nên đi cái thứ gì mà nó mà cái phát bảo mình xin phát bảo thì cũng sẽ chú ý số mà lên mọi chuyện cái này vì đằng thế là số rong bộ